Bon tardi, bon tardi Francisco por tur. Danki pa den sintonia di Mina 24.7 Bos di Boneiro. Aweta ki dia? Aweta djamars 29 amo. Falta dos dia mas pa oktober y amayo pa nos yama november. Bon bini. Mas ku klaro ku nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo, tantu riba tereno lokal komo internashonal. Mira kino mi por kuminsá bisa bo ku Serie Mundial di Beisbòl ta kontinuá awe. Esun partido Justin Verlander ta tira awe pa ekipo di Houston, anto ku Scherzer pa ekipo di Washington Nationals. Saka mi Miami amo por ta kos por kaba awe. Por kapo tin wega mañan ku Dios ke tambe den Serie Mundial di Beisbòl mas ku klaro. Mas deporte mi na 24.7 ekipo di mi bario ATC ta sali mañan ku Dios ke kontra ekipo di Vespo. Vespo ATC, ATC Vespo den kontinuashon de kampionato di futbòl 2019 2020 mas ku klaro. Nos tin pa bo tambe e dies mihó ekiponan ku tin mas plaka pa lokual ta futbòl na mundu. Mas ku klaro, nos tin pa bo tambe un kantidat di informashon deportivo ke men di bon skit bon bai nunka minda. Paso taki tin deporte na 94.7. Sinta duru, sinta stret, pasobra awe tantu deporte lokal i deporte internashonal tur hasta waña pitin pam pum! Ken ta un amaña atrobe? Muchanan di mi bario ATC Atletico te recorda contra di Vespo e holy watching boy nan sali contra Vespo mañan cu Dios ke la bala. Y nos ta back den sesión di deporte. Bon apetito bai come ora ki bon probecho. Pa pa kabi come kaba mas so claro. Pa tur esnan den Galvan saludo bon rushon y si ba sian we pa bien bai bolo bin tur kos bon abri bo fecha ndala ku ta 29 kaba. Ay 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 mane mi ta mira nan kanta kaba doña kas dunami mi bolo mi ke come bolo esun ku a sian we komesa pa bien bai bolo bin. Uhmm danki pa tur ku ta den sintonia mas ku claro. Pa lokual ta trata. Futbol mañan ku Dios ke tin futbol mañan ku Dios futebol mañan ku Dios ke mañan ku Dios se futebol futebol se ta munda na spañol futebol Brasil futebol ah portugues mañan ku Dios ke tin futebol esei ta Vespa kontra ATC dos ekiponan aki ta mira akshon pa prome bia den e kampionato 2019 2020 i mañan ku Dios ke nos desean tur dos tur klas di éksito. Pa lokual ta trata e kampionato 2019, 2020 ku nan ta ranka sali ku nan kompromisonan den e kampionato 2019, 2020. Mas ku klaro. Pendiente pa mas pa lokual ta trata deporte mester bisa tambe ku laga nos wak aki prome buelta a kaba di biljart. Nos ta pendiente pa e segunda buelta di biljart. Awe 29 di oktober, biljart ta kontinuá den Kompleho Deportivo Jorge Nicolaas, George Nicolaas. Awe ta Tribon kontra Master Touch. E tribonnan ku no konosé viktoria ainda pidron ta manso. No pandio di tribon i santunan ta asina. Nan ta manso, nan ta morde, nan ta hasi nada. Tribon kontra Master Touch, no Ricochet kontra La Tropicana. Esei ta weganan pa awe. I djaweps ku Dios ke Master Touch ku a kaba na prome lugar ta enfrenta esnan ku ta di dos lugar ku ta Sharpshooter. Tremendo partido. Azteca kontra The Untouchable. Esto un djaweps di biljart. Awe Tribon, Master Touch, Ricochet La Tropicana. Djaweps si ta saka mi wayami amo. Duna lens y color he saca mi Miami Master touch sharpshooter saca mi Miami Azteca the untouchable saca mi Miami Para keda Ta e weganan cu tin e siman aki den biljart mas cu claro. Awe ta bay tin tambe e. Partido number 6 di Serie Mundial di Beisbòl. Men di awe partido number 6 di Serie Mundial di Beisbòl. Awe ta Justin Verlander kontra Scherzer. Awe ta cosa interesante, herman. Dos señor pitcher. Justin Verlander a busca mo di saca sla. Aki ta bay pasa pa locual ta beisbòl di Grandes Liga awe. Cos por caba awe, cos por caba mañan. Uhum, Mendy Costa tutupla tutupla, manera ta bisa den beisbòl di Grandes Liga. I Washington a sali gana dos promé na Houston. Tur di aki Washington ta kla ta be kaba kos na su kas. Tres wega sigui Washington a pèrdè na kas. Awor ta nan rumbo pa Houston. Nan a yega Houston kaba. Nan ta tur na paña riba kabes ku eis pone aki eis pone ya. Pasobra dole kabe. Dole kabe pasobra nan sa kiko nan a hasi pa gana di ekipo di Houston. Mas ku klaro. I awe nos a haña yamada tambe di nos amigo Injo, ya, un poko preokupá. Injo ta esun ku ta atendé ku sendemento di lus, pagamento di lus, etcetera, etcetera, etcetera. Ayera tin training di ekiponan di softball i akinanan ekiponan ku no ta bin train, no ta avisá. Nan ta pone ku lusnan a keda sendé te six o'clock in the morning, seis ora i meinta. N ta kulpa di incho, pasobra ora bo no ta bin train bo tin ku bisa bo no ta bin train. Di dos, mi amigu Injo ta tin su kupa kansá, el a dal un slap el bai drumi ayera, pasobra ke men di ku ya su kupa tambe ta hende yama. Pero e preokupashon di dje ta ku un dado momento e kos a dal den social media, medionan sosial. Kabina ta subi riba Facebook ku Injo ta hasi su trabou ke saki ke saya. Un komi ke pidi esun ku a pone koi riba Facebook. Hermano, mi ke pa bo kita fe trabou di bay, hasi e trabou ku Injo ta hasi un siman so of bisa sinku dia so, wak ku bo ta wanta. Un homber ku ta traha fei meinta trempan. E ta bira man djespei ora di trabou en tin sosiegu. Paso e tin ku sende lus na diferente vèlt, e tin ku paga lus na diferente vèlt, ya. Den dia e ta traha, chapi, kita yerba, supla, hende ku ta tira kabit di sigaria riba kasalon. Ki mishi kabit di sigaria riba kasalon? Ah, ku tur e kos ei. Awo hende aki tambe, bo ta kere ku un dia su kuba bo ta bon? Aha. Na spañó nan tin un dicho ku ta bisa, De bagazo no se hace caso. Bisa indio tene kuenta ke dicho ei anto kla, no preokupa su kabes. No preokupa kabes. De bagazo no se hace caso. No se hace caso. Korekto. Perfekto. Un palabra usa na su lugá, de bagazo no se hace caso. Esei ta bèrdat. Ke men no hasi kaso ku hende no sa ku kon duru bo ta traha ruman. Ya. Si nan ki ta hasié mihó, si nan ta kere ku nan por hasié mihó, nan bini bin hasié. Kisas ora nan yega kas, nan haña nan maleta poné pafó ku tur paña, lus pagá, esun ku nan ta biba kuné a dirti bai. Pasobra no ta fásil pa e trabou ku indio ki ta hasi pa un hende ku ta kasá ku bo Ta tin ku wanta por ta ku ta te anochi lat bo dia kas kasi tur dia pasobra bo ta sende lus bo ta paga lus bo bo ta hasi kiko bo ta hasi tòl ata yama bo mardugá ta yama bo tene ku tin un kandela na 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 Little League Ball Park ata bo a kore bai ata bo ta kole hala kliko di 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 selibon banda pa kandela kima logá ta kiko nan kita anto bo wenta skibi ku e hòmber ta hasi su trabou man serio si Bap! Ke a pasa na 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 Elion Flores? Elion Flores tin koi shushi ta kue koi shushi sa ta karbon ta tira den dje of ta kita hasi a pega koi shushi na kandela. Masha budita. Ko a kima te smeltu ko. A bai Selibon a bisa nan por fabor trese di heru. No trese di plastic pasobra nan ta tira. Kiko a pasa nan a kohe koi shushi heru bai kune. Awor ke nan a kohe bai kune. Ke meni a yega awe ku e shushia desparsé. Man serio si. Awor ta bai ta bai kuné tambe ho. Ke meni awor kap trese esun ku no ta kima ku nada e kone ta kue bai kuné. Awor si no a yega mi no mester yega. Selibon na su turno a bisa ya ta ultimo chèns. Ke meni un por por sigui asina aki. Ta sin ta kima ta kima ta kue ta kue bai kuné. Hopi koba ta pasa den e buda aki anto ba tin ta. Manera fa Luciano a bisa, Abakaso no se hasi kaso. No bo wòri bo kabenchu. De bagaso no se hasi kaso. Ke men di, no wòri bo kabes. Dal bai manera bo ta bai ruman. Ya, esun ku ta pensa ku nan por hasié mihó, nan drenta den e sapato òf den e barku ku bo ta ei, pa sende lus, paga lus, despues ora di trabou sigui traha. Ante ora ei mi ta apresiá ku nan por wanta maske ta un siman largu di e trabou ku. Indio Rasta hasi, mas ku klaro. No preokupá bo kabes, ya. Mi a bisa bo mi ta bisa e kos manera ke ta, anto asina mi ta bis'é tambe. Loud and clear. Manera, manera, manera kon Santana ta bisa, loud and clear, clear. Ai, ai, ai. Loud and clear. Laga nos wak amo ku nos un por tin un galiña di carniceria latina pa awe. Ta unda e vouchernan ta? E bendita vouchernan. E vouchernan ku nos a tin aki nan. Aki tin un hende aki ta. Ata aki. Ata nan ta saka ta Norby Wera. Ta ke koi? Ko bieu e koi ta? Deportista award. Ko bieu e koi ta? Nan e un galiña be. Un galiña di carniceria latina. E siman aki ta kuantu yo? Encima 28 28 Ya digo, encima aki ya sábado va ser 5 de octubre. Ya sábado 5 de octubre. No, 5, no, si octubre no, november. No, 2 de november. 2, 2 de november, 2 de november. 2 de november. Ya. Sa haci un pregunta be, no sa haci un pregunta si laga nan gana un galiña di carniceria latino pa nan sinti e smaak como esa e saus dushi asina aki di e galiña di carniceria latino. Mas cu claro danki nos amigo Vladimir a manda un tur caminda awor aki no mag huma rond do di veld e ta berdad no mag huma rond do di veld na Bonaire ki so si aki nan so tin. Tin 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 humamentu tur kaminda. Ya, unda bo basa ta huma. Ok. Ban tende. Awor mi ta bai na hasi bo un pregunta. Esaki ta spesialmente esun ku ta sigui futbòl djaserka, no? Ya. Mi tin e danki na danki na Vladimir. Vladimir ku a manda e e top ten pa mi aki. E mihó diesnan òf mihó diesnan esunnan ku tin mas plaka den futbòl komo ekipo. Mas ku klaru. Nos hasi un pregunta riba dje. Epa, wanta. Si, nos hasi un pregunta riba dje pa bo gana bo galiña Carniceria Latino. Nos tin e mihó dies ekiponan ku tin mas ten na mundu komo ekiponan di futbòl. Menshoná mi ya kuater di nan. Kuater di ekiponan aki, pero den e sekshon ku nan ta. E promé, e di dos, e di tres, e di kuater. Bo tin mas ki menshoná nan variá, pero e kuater, mi ta mi ta mi pidi bo ni sinku. Òf mi ta bisa bo di sinku menshoná mi kuater di ekiponan ku tin mas plaka den momentunan aki, ya. Pero un kos si, esun number uno mi ke bo menshoná mi na promé lugá. Ya? Prome, prome lugar mi tin cu ke bo mencioná mi esun numero uno. Shete uno, shete ocho, shete tres, bo ta gana bo galiña di carne latino juicy, juicy! E otronan bo tin mas ki dal nan variá. Pero esun numero uno, mi ke pa bo mencioná mi e ekiponan cu tin, tin esunnan prome, cu nos wak, uno, dos, tres, cuatro, cinco, nos ta papia di miyon mas papia di biyon. Biyon nan tin. Nan tin miyon, pero nan tin biyon nan tin. Ya. Shete unu shete ocho dos shete tres nos punto di kontakto. Yama nos. Bo ta gana bo galiña di Carniceria Latino. Mas ku klaro. Epa! Nos amigo Vladimir Leo aki a manda Jakarta nan. Ta manda nos un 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 señal. Un señal di hey, danki. Si, nos ta aprecia loke bo a manda pa nos. Mas ku klaro. Shete unu shete ocho dos kuater e prome ekiponan ku tin mas plaka. Den futbòl mundial, ya. Ñu hende sa, ñu hende ta yama, ñu hende ke gana Galiña Garcia Latino, nan no ke, ya na. Ay, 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 ñu hende ke, nan barika yendo, nan barika yen. Nan barika ta yen, Hesus sea. Ay, ay, ay. Nan barika ta yen. Ata ora, prome yamada. Awor bon, esun ku ta na kabes bo tin ku bishita mi prome. Ya. Pendiente pa mas pa locual ta deporte. Deporte mi 94.7. Iba di gana galiña Ibi, Ibi Zerouz. Bo entende. Nos tin oyente na liña. Oyente bon tardi. Waki un bon tardi. Bon tardi Ibi Zerouz. Si, tambe bon tardi na Feliciano. Da Silva. Si. Tende, locual no dispensá un rato cu mi ta pasa over di locual no cu a bin dilanti cu nan ta bisa cu bon ta sirbi ta otro mester sinta. Pero ora bo papia bèrdat wòti, semper bo ta haña Yanchi kontrario ta bin buska moni dominá bo. Anto mi ke pa bo sigui wòti. Bo a komprendé? Ma manera Feliciano a bisa, no preokupá ku nan. Preokupá ku bo ta papia bèrdat, anto bo ta hasi tambe. Bo a komprendé? Pasobra kada palabra ku bo papia, bo ta papia e bèrdat. Wòti, ami ta bisa bo Fransia. Francia? Sí, e ekipo. E franses, Paris Saint Germain? Paris, sí. No, no. Bon, bo komo ne, ata un kos tambe mi kier a trese dilanti wòti, tokante no, pasobra bo sa mintamente nòmber ku nan ta bisa ku bo no tin mag di buska hungador di den eksterior. Pero tin ekiponan ka buska hopi. Pi hungador for di di exterior. Bajo mane cu nan bin hunga kinan na Bonaire paso ami mes tabata di bini cu tres hungador di Colombia nan bin cu masha peso riba mi cu mi mester paga masha hopi cen cu mi no por a trece nan. Ba komende anto un kos tambe wòrdi ku siman pasá tabata tin un reunion di FFB. Wòrdi tende, mi ke puntra no dikon ora ku a pone votamentu no, dikon e ekiponan, e ocho ekiponan di playa, dikon bosonan ta nenga pa bin hunga futbòl na stadion? Ate kos ya wòrdu ta preokupá mi. Pasobra e mesun derecho ku Rincon tin, Playa tambe tin. Ta manera un kos ku awor aki wòrdu ku Rincon bira kapital. Ate kos no no ocho kontra dos no por wòrdu. Mi ta preokupá, mi ke pa direktiva ku ta organisá E kampionato aki, un di nan, sikiera unu, yama bisa i no lubida ta tin dos wega, unu tabata tin mas o menos doshen hende, ata e otro tabata tin shent i setenta i pico hende. Si ku mi ta robes no wòrdi, laga nan yama ora ki bisa. Masha danki wòrdi. Bon, donde dos wega no yega doshen hende? Shenti sesenta i piko ata shen setenta i piko. Ñui dos wega ñui dos wega. Asistencia ta bou te ainda. Asistencia di futbol pa dos wega ka sali hunga. Asistencia ta bou te ainda. I ya nos no ta preocupa cabes. Ke men di unda ku e weganan drai, laga e kos drai. Pero nada no ta pasa por nada. Nada no ta nada no ta pasa por nada. Mi ta splika bo djis aki. Nos tin oyente alia. Oyente bon tarde den aire. Bon diki diki, bon siman. Kiko ta kiko den mundo di Kokoriko? No sé, oh, no sé, awor kua bo ke sa, esun lokal of esun internashonal? Pasobra esun lokal ta fásil. Esun lokal ta fásil? Internashonal nos ta papia di djedo. Ok, bon, mi ta na habla esaki, Real Madrid ku tres punto trinta biyon, Manchester United ku tres punto dieseis biyon, Barcelona ku dos punto sesenta biyon, Arsenal ku un punto trinta i dos Biyon anto ku Bayern München un punto trinta miyon biyon. Bo tin update, bo ta bon di update ku pasobra nos tin un otro un verhaal aki. Ya, e e por a kambia, e por a kambia. Pero esaki ta esaki ta esun ku ami tin, esun ku ami tin te ku awor no. Te ku awor aki. Bo tin un par bon si, pero al bij al mi ta gosa si e forma ku bo a drenta e e programa, ke men di ku kek. Sí no, sí no, pasobra esun, esun lokal ta mi por bisa bo ta ken ku ken no. Ta ta ken ta esun lokal, bisa mi. Ok, esun lokal na prome luga Flamingo, di dos luga ATC, di tres luga Vespo, anto di kuater luga bo ta yama ku Juventus, pero segun mi toke check ta bon so final no. Ta yama so. Trankilo. Esei ta di oyente, no tin e bon. Pero al bij al nos si por yama, tuma un yamada mas, ya. Kua ta den e no ta asina fácil den e sinku ekiponan aki kua ta esun na prome lugar ku tin mas plaka den e momentonan aki pa spend ya anto bra bo menshona mi di e sinku menshona mi tres pero esun na prome lugar si bo tin menshona mi na prome lugar direct ya shete uno shete ocho shete tres ta nos punto di kontakto ok i bo splika hoy nada kontra futbol por drai unda ke ta na Rincon playa etcetera. Nos a bai den diskushon di mas pasobra ta Boneiru nos yama. Sea bo ta biba na Rincon, bo ta biba na Noord Saliña, Nikiboko, Tera Kòrá, Antriol, Senkuria, den Estashi Tres Montaña na Boneiru bo ta biba. Ya? Pero nada mi ta bolbe bisa no ta pasa por nada. Anto mi ta splika bo dikon nada no ta pasa por nada. Oyente bon tarde den aire. Ok, ma bai update mi mes bek. Manchester United bo sa ta na prome lugar? Manchester United no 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 ban serio ke kos asi bo tin ku bisa bo tin bo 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 sa bo ta bo ta bo bi kayente pa kende kalimbe mi ta naba un hensi Manchester ta kuantu kuantu team nan tin den Manchester na Inglatera Manchester United kua mas Ora mi wak ora mi wak mes dos Manchester tin don tin mas Manchester City eso si no si no so kuminsa papia per per pero no nan saka e goi e kos aki nan manda e feya karta pa mi kompadre. Mira aki, un punto binti ocho biyon Manchester City tin. Esei ta na prome lugá. Ya, bo ta sigui ku Real Malodrid. No, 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 sin ofensa, si, sin ofensa. 1.19 biyon. Despues bo ta haña bo ku Barcelona i despues bo ta haña bo hunto ku Liverpool i finalmente Paris Saint Paris Saint Germain. E prome punto nan esei ta. Ya. Despues bo ta haña bo ku Bayern, bo ta haña bo hunto ku Atletico di Madrid mes, pero esei ta miyon nan tin no. Pero e prome sinku nan tin biyon. Esun di kua? Manda kuma Jurek? Ay da, bo yori si cu a cambia. Jurek ta pa Real Madrid, ah, para ke ta, ta nan meti cu dere. Mi ta dabe voucher, mi ta dabe voucher. Bo ta cayente bai ke galia. Voucher ta aki, mi buske. Hallo. Yuhui! El a bai. Mi busca bo voucher. Ya. Manchester City ta e ekipo cu tin mas placa den momentonan aki, 1.28 biyon. Sigui pa a bisa bo caba Real Madrid cu 1.19 biyon, Barcelona cu 1.18 biyon, despues ta cu Liverpool cu 107 biyon y 105 biyon ta Paris Saint Germain. Ok. Despues nan e otronan ahi ta Juventus, Atletico di Madrid, eseinan ta sigui despues Bayern etcetera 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 cu Chelsea cu coni. Pero eseinan ta miyonnan tin. All be all, danki pa yama, bin buska bo voucher! Manera nos a splika, nos no ta bai den discussie y semper bai nos a trata di tene cosnan cabes friu, manera nos amigo of primo miho bisa, nos ta yama e otro primo, Mariana a bisa mi, mi ta haci hopi esfuerso pa e campeonato cana bon, nos ta nos ta gun e campeonato caba bon, nos ta publi duna publicidad na e weganan cu con nan tin ke men di ken tonga mañan, etcetera, bla bla bla, etcetera. Pero mi bisa bo no, bo ta kushiná den bo mes sous. Nan ta pasa por nada. Esei mi ta splika bo. Futbòl pa mi e por drei rònt Boneiru mes. E por drei na Rincon, e por drei na Norte Saliña, e por drei na Rudi Boezem, e por drei na Stadion Playa. Rònt futbòl mester drai. Ku e un pais grandi, mester ku un pais un tiki grandi fe nos, Colombia. Ta rònt Colombia futbòl ta drei rònt. Ya. Mei mei di Colombia practicamente ta futbol so ta wòrdu practica. E deporte rey anto, futbol. Ta na costanan aki mayoria di gainan peloteronan aki cu bo ta mira cu ta hunga den baseball di gran cu ta yega logra ta di Barranquilla nan ta Cartagena y banda nan parti costero nan ta hunga baseball. Pero Colombia mes su Deporte rey preferi ta futbol. Tin un pasion pa futbol. Ora cu seleccion di Colombia ta hunga no, no tin un camin cu no tin un television. Ya, pasobra nan a parti e futbol rond Colombia. Bo ta haña Junior di Barranquilla, bo ta haña cu Millonarios di Bogota. Poco di mi a caba di splica Mariana. Mariana di nan ta paga hungador pa hunga futbol na na Colombia. Di no papia cu ey. No papia. Ya. Profesional nan ta. Teamnan cu tin na Colombia ta profesional nan ta. Ya. Esnan cu a bay Colombia cu bo bay Medellin bo ta keda na bisa pa na Hotel El Dorado bo ta keda na pia mes bo ta bay Stadion Atanasio Girardot. Ke stadion ey ta di Nacional cu Medellin. Ekipo cu tin mas fanatico na Colombia yama Nacional. Ami mes ta fanatico di Medellin mi ta. Ekipo cu tin mas fanatico rond Colombia yama Nacional. Ya. Antobra bo mester mira e bus cu nan tin ruman. Ya. Tanto Nacional como Medellin. N ta wega ta cos super luhoso. Ku ta trese un adónan aki tur na Nashonal riba dje, esun di Medellin tur na Medellin riba dje. Puntra e gai di sharpshooternan kiko a bai ta tin un klásiko nashonal. So ta klásiko nan ta yama ora Nashonal ta enfrentá Medellin. Kuantu guardia tin fei trempan tur kaminda rònt di stadion tur kaminda pasobra e clash entre fanátikonan di Nashonal ku Medellin ta super super haltu. Hende aki bo mira otro ku wowo ta clash masha formal tin. Ki ta pasa? Bo ta mira nan plama e futbol rond Colombia. Boneiru tambe plama e futbol rond Boneiru. Laga e futbol bai na Rincon, na Playa, si tin un chance laga e draai tambe na Rudy Boezem, despues drecha Rudy Boezem, drecha kami sa sabe Elion Flores den Antrioley, tur kaminda. Anto bo ta haña un akogemiento di e vibrashon rond Boneiru di futbol. Ora mi sa bo ta kushiná den bo mes sous no. Bo ta draai futbòl na na stadion Rincon, fine. Boneiru nos yama. Rincon ta apart fe Boneiru. Rincon ta Boneiru. Ok? Ora bo pidi e stadion di playa pa bo maneh'é, anto einan bo ta kuminsá kushiná den bo mes sous. Pasobra bo pidi e maneh'é bo tin ku draai futbòl den dje. Bo no por pidi maneho di e stadion di playa sin bo draai futbòl den dje. Bo a komprende ke mi ke men di? Molina ta mule poko poko pero sigur. Ke men di? Laga koi bai draai asina ibi. No preocupa bo kabes. Federashon di Futbòl di Boneiru a pidi pa draai stadion di Playa. Bo tin ku hunga futbòl den dje, sino bo no por pidi e stadion. Ta lógika, anti un hende ku tin dos plaki sinti no por pensa ku mi debe pidi un tereno mi ta desaroy'é. Ta pa ki mi a pidi e tereno anto? Masha fásil, ta meskos ku a pasa na Piwaf aki. Bo por pidi un tereno bon ta desaroy'é. Ban serio si, ta paki bo a pidi enton? Ta esei a pasa na Piuaf aki. Tur hende keda grita te awe, pero nan a desaroyá e tereno na Piuaf ei. Ban serio. Ben, bo a pidi e stadion di playa, bo tin un futbòl den dje. Fin na fásil ta. That's it. Es mas, e diputado konserní, e diputado di deporte, a puntr'el. Hallo, Pablito, kon sta para ku stadion di playa? Nan di pensa di basha stadion di playa abou. No, no, no! Stadion ta keda ei kamin ke ta. Nada di bashamentu abou. Papia ta kla, no tin nada bas di papia. No mira, kaso serado. Ora ku papelnan keda kla aki ku nan a traspasá, traspasá no, no ta traspasá nada, pasobra nan ta traspasá nada, ku nan a duna bo beheerovereenkomst, maneh'é pa mi mira. Pa mi mira kon bon bo ta manehá tambe. Ta spera ke ta manehá bon tambe. Ya, pasobra esei ta nos deseo. Anto bra, no bin bisa mi mañan ku Dios ke bo a pidi un maneho di un stadion, si minister yen ku e drecha kiko kiko anterior bo mester a pidi e stadion pa bo maneh'é. Pasobra si bo ta sa ku bo a bai kana hasi un inventarisashon kuantu kos tin ku drecha na e stadion, anto e ora mester bisa drech'é promé, anto djespé mi kier e stadion. Pasobra mi ke hañ'é bon drechá, anto djespé mi ta tuma e maneho. No bin bisa mi mañan ku Dios ke ku bo haña e maneho di e stadion di playa òf di kualke fasilidat deportivo ku si daknan ta bon, dak ta putrí, kiko ta putrí, kiko ta dañá, kiko ta dañá, anto bo mester a tuma e maneho di e stadion. Bo no mester a tum'el. Te pa nan bai trat'el den reunion ku tur e kos anto nan bai maneho. Solo bo tuma e maneho, wak kon bo ta hasi. Ku dak ta odidu, no bin bisa mi na radio ku dak ta odidu. Ku pochi wc nan ta traha, no bin bisa mi ku pochi wc nan ta funshoná, ku nan ta kiko nan ta tòrnu. Ku waya baha, taba tuma e maneho. Tabo tin su responsabilidat den maneho di e stadion na bo enkargo. Ta tin stichting ta draai e stadion, ku Nochi Willem na kabes, ku ken, ku ken, ku ken den stichting. Nunka e stadion ta ta den niun mal estado. Ta pasobra Nochi Willem ta mi kolega? No. Nochi Willem ku su stichting dia ta draai stadion, stadion tabata up and top. Nechi nechi. A kue tur kos saka fo'i oficina benta na e fonan. Te ainda mi tin un bandera di Saba na trabou. Tur kos a wòrdu benta, papelnan tur kos. Kiman di bini, señor Silberia bini, ya Peter, frap! Saka tur kos benta afó. Kiman tur kos keda bentá ta zwai papel, lèsenar tur kos. Te ainda mi tin un bandera di Saba. Asta e bandera di Saba ta bentá ei bou nan. Anto bo ke bin bisa mi ku nos ta bai dilanti awe? Ban serio. 20 pa den su enemina 24 punto shete e muchanan di sharp shooter ku awe tin reunion. No lubida, yega na ora pa kaba na ora. Sharp shooter biliar team awe tin reunion. Shetor na Piwaf Nobo. Ok? Un boka bisa otro, el a bai warda, el a wòrdu manda den grupo tambe, ke men di muchanan di sharpshooter awe tin reunion shetor. Selekshon di Boneiru ta biaha awe pa World Games di Beisbòl na Merka. Uhum. Bòl na Merka. Na Merka sa partisipá. Selekshon di Boneiru ta konsistí di Gabriel Stasia, Diandro Staragosa, Bernijah Jerly, Jardinho Thomas, Brandon Jansen, Braulo Martinez, Clayvon Alberts, Bjorn Cecilia, Jurdion Martle, Shane Quant, David Rapp, Enrique Hatma, Jeffrey Livingstone Junior, Lenny Montesano, Shane Saiviamo, Manager ta Jonathan Martijn, Coach ta Jair Quant. Esaki ta elekshon di selekshon di beisbòl di Boneiru ku ta bia pa Merka. Tur kos bon, éksito. Ya, nos ta keda pendiente. Kon ta bai na Merka, USA. Ya, ya. Pendiente pa mas pa lokual ta deporte. Deporte mina 24.7. Mas ku klaro. Ekipo di Piratas di Pittsburgh a retira nan gerente general ku ta Huntington. Huntington a bai ducha serka Piratasnan di Pittsburgh. Ibrahimovic y Vela entre mionan den MLS. Mensje na Merca. Ibrahimovic y Vela entre e mionan den MLS. Segun ta informa. Bale no tabata presente durante practica di Real Madrid. Jarek Bale, e debate ta keda entre Bale y Zizou, Zinedine Zidane. Ken por? Hasta cuando? Hasta cuando? Victory Boys y Undeba ta abri campeonato 2019 2020 na Kòrsou. Victory Boys y Undeba, Union Deportivo Banda Bou. Ya pa bo sa. Mm. Pendiente pa mas, pendiente tambe pa e muchanan di Boneiru tambe ku ta moviendo. Otro luna pa e Scott Borg Cup. Otro luna ku Dios ke, a Scott Borg Cup ta bira grandi. Boneiru a gana tres, Kòrsou a gana tres. Nan ta empatá awor aki den e Scott Borg Cup. Otro luna ku Dios ke. Hesus sea. Pa Curaçao me voy. Saka mi wayami na Kòrsou aya. Ya bo sa e Scott Borg Cup otro luna ku Dios ke. Hugadornan pa Scott Borg Cup ta Janiro Lanskin, Rovin Granoost, Randolph Old Par Sicilia, Patun Saragosa, Gregory Frans, kapitan ta Charlton Chal Thomas, hefe di delegacion ta Edsel El Internacional Peters. Wow! Tremendo di kuminsando djaluna 28. No, ese ta otro. Sorry, e ta empatá na tres dia 29 30 ku prome december. 29 30 ku prome december e Scott Borg Cup su di shete edishon na Kòrsou. Ya. Boneiru ta biaha dia 28 ta regresá dia 2. Dia 28 di november. Boneiru ta biaha i regresá dia 2. Danki pa Aaron. Aaron Ackerman Auto Supplies. Nos tin prácticamente riba nos ora. Riba nos ora di deporte. Nos ta yegando cuarto pa. Falta 2 minuut pa ta cuarto pa. Ahora bin busca bo karchi di e voucher pa e galiña di Carniceria Latino pa e fin di siman aki. Ya bo santo. Jawel. Llegando nos ora pa lo cual ta trata e parti di deporte. Ya aki den beisbol invernal di Venezuela falta hopi hungadó. Ya. Merca a pone un prohibicion pa hungadónan cu ta hunga den Major League Baseball. Pa no hunga na Venezuela. Kende si bo ta den kualke ekipo, sea ariba òf abou, tin un prohibishon pa bo no hunga beisbòl invernal na Venezuela. Esaki tambe ta pone ku hopi pelotero, ya. ku por a hunga i ku tin nòmber kaba tambe ku ta bisa ok mi a bati dje bon e aña aki mi ta hunga beisbòl invernal wak mi ta kue mi drive etcetera no ta hungando na Venezuela esei ta hasi e weganan tambe un poko dekaí na Venezuela mas ku klaro pero ya awor aki ta bai pasa. Sigur sigur e aña aki lo bo no haña hopi hungadó ku ta hunga den Major League Baseball den beisbòl invernal na Venezuela. Bo wak. Nos tin eksaktamente kuartu pa den studio di Mina 24.7 Bos di Boneiru. Te aki nos sekshon pa awe, awe ku ta 29 di oktober di aña 2019, i nos ta pidi bo keda kortesmente den sintonia pa nos parti final di nos edishon di Deporte pa Awe ora nos ta anunsiá nos kasnan komersial. Carniceria Latino, p'e carni ta mas dushi, mas sabroso di mundo, te carnan cu bo ta come na Carniceria Latino, mas cu claro, bo mes sa, e fin di aña aki bo gusta bo come bo ham, bo gusta bo come bo salmon, bo gusta come bo sult, bo galiña yena na forno, ey, hahay, y tambe bo gusta come bo calacuna, tur esakinan, salmon pekele, Carniceria Latino ruman, p'e fin di aña aki bo pasa e dushi di varkens rolada, kip rolada, skap rolada. Ketu, bo ta manda bo koba e forno compadre. Esei esnan bo ta kita e net asina aki, bo ta slice asina aki, masha dushi mes oh. Esta bon oh, mi boca ta kore awa aki caba. Carniceria Latino ta warda bo. Bin busca tur bo cosnan pa fin di aña, pa bo pasa bo fin di aña contento. Alta Cruz Services tambe di nos hendenan di mil aña cu ta gacha cu wichi. Mesa, nan ta parti bo kalendernan pa bo di bo empresa, nan ta parti bo paketenan ku bo mester parti. Ta masha hopi kos mes nan ta parti. Henter ainan a sirbi nèchi hiba dokumentonan, hiba kartanan, korespondensianan ku mester hiba na e adrès konserní. Ya, anto nos ta bisa bo ku hasi uso di nan servisionan tambe den e desèmber aki, pasobra nan ta hasi hopi kos kaminda ku nan ta pone ègt atenshon p'e kos yega serka e persona òf e negoshi ku e ta destiná p'e. 717 88 89 na number di telefòn. New World Supermarket serka Long Chun Chang Zeng e Chines Sing Seng. Antriol pariba, antriol pabou, den stashi na montaña tumpa ta serka Long. Tin aki Long ta ari chiki chiki, e ta riba, no e ta riba si, e ta riba den shete bola pasa. E ta ari chiki chiki. Ya bo sa. I nan ta bende tegels, nan ta bende porta i bentana di aluminium, nan ta bende kamara, nan ta bende tayer tambe pa tur tipo di heavy equipment i tambe auto. Serka Long bo mester ta, compadre. One one stop shopping na Long Ackerman Auto Supplies ku na Mitsubishi, Ford i tambe Hyundai. Bon ta biba na Mahai pero bo ke sinti bo hai kore den bo Hyundai di Ackerman Auto Supplies. No lubida tambe ku modelnan 2020 kabi yega. Nin kuente bo ta kohe un auto bai kuné ku auto ta model 2019 no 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 no. 2019 ta buta mas apart bana, bo por haña nan hopi mas barata. Pero 2020 na marka Ford nos mira pick-up ku a yega Ford un tiki mas abou ku e Ford Wildtrak i e Ranger nan. Tiki mas abou pero nechi pick-up. Bunita prijs tambe, prijs ta aseptabel, ya. Anto mi ta rekomendá bo Ford ta keda Ford. Esei ta Ackerman Auto Supply 717 86 67 na mi telefòn. JC Herrera su loods ta bon yená. Kaba laga ho. Bon yená, para keto amo, párate kieto. Bo mester ke Amstel, ke Heineken, ke Vita Malt, e Malta Amstel, e Amstel Bright, e Ponche Bonaire, e Zulia, e Juice Avo Fresh, e Seta di Oro. No, mucho hopi menshoná, compadre. Asina bo keda menshoná, no? Programa ta, horario ta yega pa terminá programa, ketu bai mi ta menshoná kosnan ku JC Herrera ta ofresé bo. Ya? San Pellegrino. Ay no, tremendo. Awa ku gas. San Pellegrino. Tur esaki di JC Herrera. P'e fin di aña aki kos por skarsa, kos no por kaba no. Bala bala e load sta di JC Herrera compadre. Tur esakinan pa sirbi e pueblo di Boneiru. Shete uno shete ochenta i seis seis shete mi telefòn. No, sorry. Shete uno shete ochenta i kuater setenta. Shete uno shete ochenta i kuater setenta mi telefòn. Napa Auto Pass tur piesa pa tur auto. Sparkplug, platina condenser, bearing, puntjas, Napa ta keda Napa. Bo mester servicio kram? Napa Auto Parts. Bo mester tire nobo? Tire Center, cu tin tanto tire, compadre. Napa Auto Parts. Slang y Jolie con mester traha? Napa Auto Parts. Mihor sieto basha den bo motor? Valvoline no, di Napa Auto Parts. Hey Paluwat, bo sa kiko no? Mi mester algo amo. Ki bo tin mester compadre? Kiko ta bo problema anto? Ki a pasa amo? Amo no, mi mester algo amo. Ki bo mester anto? Mester un herment, bo sa ki? Un herment pa e torch, e torch si, pa pone cosnan na medio. Ay napa no compadre. Napa auto parts, tur pieza pa tur auto. Napa Auto Parts. Nan ta warda bo. Bin kumpra bo piesnan pa bo autonan i loke nan no tin, sea ta pa auto o pa heavy equipment, nan ta busk'e pa bo. Tur tipo di filter nan tin. Tur tipo di filter na Napa Auto Parts. I tambe nos tin nan tambe di Weima Boneiru. Bo mester fin di aña dal aden aki kaba. Den praktikamente den fin di aña nos ta aki. Si, oktober a kaba aki, mi ke mei ta kia keda. November, december. Anto bo disi fèrf bo kas ruman, no pèrdè tempu. No keda mek mek pasobra aña ta kaba bo ta mek ke tu bai sin tira. Ya, anto miñó bo bai Weima Boneiru. Bo ta yega bo ta papia ku Ossie òf e trahadó ku ta traha nan pa Ossie òf tambe e jefrou tambe ku ta traha nan tambe, nan ta un splikashon total total di fèrf ruman. Anto bo ta kumpra bo fèrf bo ta bai kas ku dentro bo kalidat bo ta kumpra na Valspar ta kualke fèrf ya bo ta kuminsá Hunta e dak promé. Bo ta hunta e dak promé komplet si ta oraño, bèrdè, kòrá, kimá, kuminsá kua bo ta dale, ta dale dak promé. Si bo ta dal un spuit ku awa, baha tur stòf ku kone, laga e para seka un dia, bo ta kuminsá ku e murayanan. Mira aki amo ta valspaar, no mester ta one coat. N tin kuenti bai bin bai, hey el a keda akinan muchu bon, mester dale dos man. Tin kuenti dos man seka valspaar, kompadre. Ta un man ta pasa asina aki tapa e ta tapa tapa bai. Ya. Anto bo ta haña kwashi kumpra, bo ta haña ròl kwas kumpra, bo ta haña blòk kwas kumpra. Esun ku ta ròl ta ròl, esun ku ta blòk kwas ta usa blòk kwas ta usa, esun ku ta kòrta ta kòrta ta kòrta. Ke men di, bo mes sa. Tur esakinan na Weima Boneiru. Nan tin karetia, nan tin samen blanku, nan tin samen shinishi, nan tin voegsamen, nan tin generator, nan tin mashin di high pressure, nan ta traha yabri, nan tin beis tambe, nan tin verf pa boto, kiko mas bo ke ta Weima bo mester ta tòg? Weima! Ya, un direkshon. Nan a bin pa keda. Loteria Spavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Spavo Real ta na bo wega di number, tantu di Kòrsou komo di Boneiru ayera. Ayera sali setenta sinkuenta den kabes na Kòrsou. Fo'i bo kuenta sinkuenta den kabes si 34 dieskuater katorse dieskuater fourteen 34 dieskuater di dos diessinku seis seis nan di ora seis seis ta numi diabel diessinku seis seis den bom wegi numa manera shete shete sero sero den kabes diesdos ochenta i nuebe di dos sero seis shete tres den bom. Terminalnan ta sero sero, 89 shete tres, pabia personan ka gana. Si bo no a gana, bo no preocupa bo cabes. Awe ta otro dia bo proba suerte na loteria Pavo Real cerca Dani Christian. Rond Boneiru tin oficina numero di di Pavo Real. E tambe Pump Station Rincon pa bo ten trankil Pump Station Rincon, gasolin, gasoil, kart telefon, boti gas chikito, Pump Station Rincon. Hesus sea pump te sera silia pa no bay. No, koe ta antes. Karchi, pam, pum, pam, pim, pam, pum, yena bo gasolin sigui bai di bo. Di manera antes pompa sera, mi por kore bai playa, mi por kore bai ke playa Frans, mi por kore bai unda pasobra mi tin gasolin. No, pompa sera bo sigui tank trankilo awor aki. Ta Dani, ta Dani, ta haci version grandi. Dani Christian si. Fabrika di bloki Balentina, bloki pa bloki tur bloki ta bloki. Bloki kuater, bloki seis, bloki ocho, fabrika di bloki Balentina. Bo tin pensa e lanta ku raru man ta problema, nan tin hòle blòk tambe, sea di seis òf di kuater. Ya, bo mester balustrada pa bo kura e kas, nan tin balustrada. Kabesia pa pilata leon bo ke pone, tigre bo ke pone, òf ta pantera rosa bo ke pone, nan tin pa bo pone tambe riba e kabei pilar. Klaro, nan tin tambe Miami blòk, nan tin pilar tambe ku bo por buta pa bunitesa ku tur eseinan. Tur esei na fabrika di bloki Balentina no. Awor kos si wapa bon perde plaka. Pasobra tin hopi fam ku ta kaba ku Ina, tin Martina, tin Clementina, pero esun di bloki e tambe ta kaba ku Ina pero ta Balentina. Ya pa bo sa. Tin Albertina tambe, si Albertina si si. Ma ta un promentòn asina aki. Esei lo pa Glen Albertina. Mira ki Feliciano ku bo bo boka ku bo nòmber den su boka aki. E di bo na Anisha mende un prementòn. Glenn ta skuchando. Glenn Albertino. Auto City. Bo mes sa, bo ta bay buska pensa di kumpra un auto nobo próksimamente. Aña nobo, auto nobo. Anto mi ta rekomendá bo sea Honda, Chevy, Suzuki òf Isuzu. Si, si, ta autonan ku nan nòmber ta traha kaba rònt mundu. Ya, Honda, N ta djawo na traha Honda, mi a lanta haña Honda. Mi a lanta haña Chevy. Suzuki, mi a lanta haña Suzuki. Ta Isuzu so mi lanta haña. Pero tur e otronan ku ta Honda, Suzuki i Chevy mi a lanta haña nan. Ya. Awor ki Isuzu a bini forma espektakular. Ya. Ultimo añanan aki un di mihó pikòpnan ku su motor diesel den dje ta Isuzu. Anto mi ta rekomendá bo tambe bai wak e modelnan 2020 na Auto City Boneiru. Hasi un kari di prueba sin ningun obligashon, finalmente bo ta kumpra sea un Isuzu, un Honda, un Chevy òf un Suzuki. Mas ku klaro. Punta Blanco Chicken Farm, pa e mas tierno, mas dushi di mundu, te una ku kuma na Punta Blanco Chicken Farm, mesa dia nan kita webu ta por usa. Claro, nan ta bai traha bolo, nan ta traha quesillo, nan ta traha misa kiko mas, nan ta drecha ko den webu ku kiko ku tòrn ku bolbe pa e fin di aña aki. Anto hopi webu ta por usa. Anto kiko bo tin usa? Usa e webunan ku ta fresku tur dia. Bo no por usa webu ku ta den koelkast, mi no sa kuantu luna kaba den koelkast. No, por usa esnan di wing, nan ta bai cooler mes. E webunan di winkel no si kita cooler. No, webunan bruin. Si bo mira casca blanco no cumpra, ta di wing. Punta Blanco Chicken Farm. Te busca den tur bon tienda, den bon den tur bon tienda, den tur bon supermercado aki na Boneiru. Bonaire Builders BV ta traha un cas awor aki pa Fundacion Cas Boderiano. Casnan ta bai ariba na e paddenstoel na caminda di bai Nieuw Amsterdam. Pasa wak nan. Kasnan ta bon traha, nan ta bashá tambe di beton, ke men di nan tin heru den nan rònt nan kurpa. I un di e kosnan ku ta poko ònderhou tambe, ke men di poko mantenshon di e kasnan aki ta nan dak. Nan dak ta di beton. Signifiká ku un dado momento mantenshon ta limitá serka e kasnan aki ku Bonaire Builders BV ta traha. Nan telefòn ta 701 6358 Herbert de Jong, de Jong, sorry. Kuiter pa 2F equipment, bo mester sa, loader, bobcat, excavator, walls, tur esakinan, truck, nan ta hür nan, claro. I Kuiter tambe tin tambe porta i bentana aluminium. Bo tin pensa di renoba bo porta i bentana aluminium nan, bo ke pa bo kas lusi mas ku modelnan mas nobo, anto mi ta rekomenda bo Kuiter NV. Nan a traha un parkeerplaats amplio. Bon bisa bo ni loga e parkeer. Pega ku ta un phone store i tur e parkeerplaats ei. Kuiter amo. Tremendo. I ta un phone store tambe. Kumesa San Nicolas laga tur regalo kaba na tun phone store seka Lisa. El a papia ku Lisa. Lisa di drenta numa San Nicolas. San Nicolas a baha. Drenta la na lista di noso kabai awa ku yerba, kabai keda mará pafó. El a baha tur e regalonan picha nan a pasa bai paden. Nan di esnan aki tur e regalonan aki ta pa esnan ku kumpra na Tung Fong Store. Anto Tung Fong Store ta ofresé bo mesa wega edukativo pa bo yu, mens erg je niet, bombardé, Monopoly, tur eseinan, bombardé, hopi kos. Hombre, nan ta ofresé mi kasa lus asina, Felician. Anto bra, bo tin tambe na Tung Fong Store, bo ta haña bo tambe ku jeans, bo ta haña bo ku polo shirt, bo ta haña bo ku kets, bo ta haña bo tambe ku perfumenan ku bo por usa tur kos pa bo decha bo kabei nechi, pestaña, ku bo pinta bo wowo, bo tin mester tambe di tela, nan ta bende tela tambe na yarda. Ta masha hopi kon ta bende, hombre. Nan ta bende tayó, nan ta bende kòpi, nan ta bende skòter. Ai! Mi bo por kabi menshona tur e kosnan ku ta bini na Tung Fong Store, tur kos bou di un dak. Tung Fong Store serka Jan Chines, serka Lisa bo mester ta. Flamingo Communication di Bert Bergman, bo sa asuntu di traha stempel, traha flyer, traha banner, bo tin karchi bingo, bo ta saka bingo próksimamente, bo mester print e karchinan. Flamingo Communication ruman, ya bo sa, nan ta situá Central y mas su clara tambe cu nan ta duna un producto di calidad. Nan numero telefon ta shete un shete, shete nuebe diesun. Haci uso di nan servicionan. Tremendo, tremendo servicio di Flamingo Communication. Nos trea, rond Bonaire tin oficina numa nos trea. Bo mesa, y e cos mas espectacular ta 25 dollar bo por cumpra di un cuatro cifra riba un punto di benta di nos trea. Pero aba pensa un number sin bo yega kuma 25 dollar dje. Dale den cabes 75 mil dollar. Ta esei ta oficina number Nos Trea. Mas lo Nos Trea rond Bonaire tin oficina Nos Trea. Ke mandi hasi uso di e bon servicio tambe di Nos Trea. Esun pega cu Nadia Snack ei, mi ta gusta un bol ruman. Kere mi. Te ka Elia ei ta mes mes e kantor e number ta di Nos Trea mas cu claro. Flamingo parti renta pa stoel mesa paña mesa ten shaving dish tayo bestek grill Flamingo parti renta bo mesa bo tin pensa e casa atrobe Flamingo parti renta cosnan ta bay muchi bon divorcio a dal aden Flamingo parti renta basi 50 aña ami a hasi tambe 50 abo a mira Sara ami a mira Abraham Flamingo parti renta compadre bo a hasi un fiesta chikito pa bo traha donde den december aki pasobra nan na bo Bon trabou henter aña Flamingo Party Rental ku nan telefòn shete no shete 84 26. Magazine Rey siman pasá nan tin un tremendo marshe, nan ta preparando pa e marshe navideño. Anto mi ta rekomendá bo tambe bishitá Magazine Rey. Bo ta kore poko poko turista, bo a bishitá Rincon ku nan, no keda sin pas na Magazine Rey. Pa ta hopi splikashon di kos di ántes ku tur eseinan i Magazine Rey bo por saka potrèt ku un bista parti patras di e bario di Rincon masha bunita mes. Magazine Rey ta warda bo. E tambe Caribbean Laundry Services, bo mesa Caribbean Laundry Services. Bo pañanan nechi labá dor e Caribbean Laundry Services. Awor bo no tin tempu pa bo mes laba bo pañanan pasobra tin dos opshon, sea self service òf full service. Sea bo mes ta laba bo pañanan ku ta self service, full service ta laba nan pa bo i tambe pèrs nan pa bo tambe. Anto e ora bo ta bai full service, bo mes por laba nan tòg. Anto e ora si bo mes tin tempu pa laba nan bo ta bai self service. Tur esaki di Caribbean Laundry Services. I por ultimo Kriabon ku tin nan marshe e siman aki, e marshe di Kriabon ta diferente. Bo ta haña mata kumpra, bo ta haña juice natural kumpra, bo tan ta bende kabritu, otro ta bin bende patu, otro ta bin bende gans. Bo kumpra tur esei bo ta haña kumpra den e marshe di Kriabon. Kuminda pa bestia esei mi ke men di un por skarsa pero nan ta kaba fasil na Kriabon. Sin tin esaki tin esaya, sin tin esaya tin esaki. Tur esaki na kria bon mas ku klaro. Hasi nan un bishita na kria bon. Bai e marshe di kria bon, anto planta un mata. Pasobra mata ta bon pa nos tur. Ta na nos zuurstof i nos duna koolzuurstof. Ta esei ta tòg? Planta mata hasi rònt di bo bibienda ku hopi zuurstof. Ta bon pa bo salú tambe. Ta esaki bo ta haña matanan ki kumpra na kria bon. Un minuut. Pasá di unu ta nifiká ku nos tin ku pone punto final na nos edishon di Deporte pa awe. Nos ta mira invitado kaba yega di Norwin Concepcion Willem ku ta Clark ku tin e kaya dominá e dianan aki sigur sigur ku su asuntu di puntuahe di bario ku kone kos a dal masha duru mes. Djadumingu mes a tin un un brainstorm ban e chines ta riba e kos i hopi a bisa ku Mister Clark tin rason ya ku ta kos kos no tin por bai asina. Pero al be al, di esaki rato bo ta tende su bos i bo ta tende su preokupashon i tambe su puntonan ke tin den Trai Notisia. Di parti nos tur ku a traha pa bo awe, Feliciano da Silva piloto, dormilon pero siempre kumplidor, tabata tras di kòntròl, i bo serbidor Walter Cristobal Sandoval Emerenciano. Pasa dushi tardi kuida kurpa, te mañan ku Dios su poder. 94.7.